بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала тӀедехкина долу парзаш уьш кхочушдинчул тӀаьхьа сагӀина хӀума далар, иза Далла гергахь сийлахь Ӏамал ю. Делан Элчан асхьабашах хилла КаӀб бохуш цхьа асхьаб. Оцу КаӀбе аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я КаӀб, хӀай КаӀб», аьлла цо цунна хьехар деш, цуьнга весет деш: «الصلاة قربان», ламаз Далла герга вугуш Ӏамал ю хьуна аьлла, «والصيام», марха кхабар, «جنة», жоьжахатех стаг ларвеш Ӏамал ю хьуна аьлла, «والصدقة», ахь луш долу сагӀа, иза «تطفئ الخطيئة», хьан къиношна гечдеш ду хьуна, «كما يطفئ الماء النار», цӀаро хи дӀа ма яйъара, ахь летийна долу къинош, ахь деллачу сагӀо царна гечдеш, и къинош дӀадойуна. СагӀех уггар деза сагӀа муьлха ду аьлча, пайхамара аьлла: «أن تصدق وأنت صحيح شحيح تأمل الغنى وتخشى الفقر». Хьо могуш волуш, хьо маьрша а волуш, хьо дийна а волуш, хьо лелаш волчу хенахь, хьайна дуьненан хӀума деза а дезаш, къоьллах кхера а кхоьруш, ахь иштта даьккхина долу сагӀа, и Далла гергахь деза ду аьлла, делахь имамаша жайнашкахь хадам а бина лаьтташ ду. Дийна волуш даьккхинарг Дала къобалдийр ду, и веллачун тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа бух бисина болу цуьнан наха цунна тӀера сагӀина даьккхинарг, иза а Дала къобалдийр ду аьлла. ВорхӀ да ву аьлла, Дала шен Ӏаршана тӀехь ӀиндагӀ дийр долуш. Оцарех цхьаъ муьлха ву аьлча: «ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق». Иштта цхьа да ву шуна боху, дуьнен чохь волчу хенахь сагӀина хӀума луш, и ша сагӀина делла долу хӀума, иза цӀенна Делан дуьхьа сагӀина цо хӀума луш. Аьрру куьйгана аьтту куьйга дӀалуш ерг, иза аьрру куьйгана хаа ца хоуьйтуш, цигахь лууш дерг рияах, нахана гайтарх, нахана цӀаран, хазан, цунах лардина, цӀенна Делан дуьхьа сагӀина хӀума елла волуш волу стаг, иза Дала оцу шен Ӏарш ӀиндагӀ ӀиндагӀ дийр ду аьлла, пайхамаран хьадисо а, Ӏалайхиссалату вассалам. СагӀано тӀебогӀу бала бух туху, оцу сагӀанца цхьаьна ахьа дина долчу доӀина Дала жоп ло, оцу сагӀано кхана догӀу долчу къематан дийнахь, пайхамаран хьадисехь а ма-дарра: «اتقوا النار», жоьжахатех ларлолаш, «ولو بشق تمرة», ах хурма сагӀина лой, жоьжахатин цӀарах ларлолаш аьлла, пайхамара а вайга весет дина, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала вай сагӀанаш а, вай ламазаш а, вай марханаш а, вай еш йолу Ӏамал а Дела хьехавар Дала къобалдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.